Kemor mazé 500 ledar asé bóle. Ó thaimor lóta añára refuji kemor mazé ledar bari giyói. Ze thaimor lóta Abu Ammar Jununi zeolor bútore góille goi. Assalamu alaikum, baradar bái and bóinain. Onora beggín keén asó? Añí yó onorar doborote bála así. Añí óilde onorar bái MRT Aktar. Onorar muúntu ekkán bídiyo loi házir óiyi. Ze bídiyo niki onora hás gorí zano, kemor mazé neta bicí ói giyói, inor babote. Lekin añára fora félai niki, ó manúicor hotá, ze manúic giyé añárar hókolla bóli, ar onor hókolla bóli, Arkanor zobinor mazé mehénnot gorí giyé dé, íbar hotá añára fora félai niki, Abu Ammar Jununi, añí ekzonor ledar no, one neta suron de ledar, kemor mazé, lekin onor hókolla yó Abu Ammar Jununiye abas di giyé dé, onor hókolla Abu Ammar Jununiye abas di giyé dé. Aijja yá uggwá zeolor bútore góille goi mottor, onora ledar giri kemor mazé bari giyé dé, onora honóttot abas tulí nane, onora dhoilla bodhoilla zaga mazé zaiyóre miting ókkol goijjó, mogor onora honó mitingor mazé ubar hotá tulí no dóro. Zibá niki onor hókolla dó, añár hókolla bóli abas diyóre Arkanor zobinor mazé mehénnot gorí giyé. Aijja e ledaror hotá añára keén gorí fora félai faijjí? Zodi ke onora zodi ke ledar golibar kapasiti ena zodi ke onorar bútore táito, lekin onora yó onorar ledar lla bóli ki tulta, abas tulta. Lekin íba ekzonor ledar no, fura 40 lak Rohingyar ledar accíl dé. Kiyólla bóli hoitó sailé, fura 40 lak Rohingyar hókolla Abu Ammar Jununiye Arkanor zobinor mazé mehénnot goijjé dé. Lekin yá gottiyó gór asé, yá gottiyó dec asé, mogor inora aci no saiyóre Arkanor zobinot góliye kiyólla, fura koumor rait olla, fura koumor hókolla bóli. Aijja añára ledar gólaidde kemor mazé 10-12 ledar, mogor íbar hotá añára honó zagar mazé tulí no dóri. Aijja onora zodi ki íbar hotá tulí dóitta, 100% ottu 100% íba añárar hañsé ki aitó, firi aitó. Acá gorí onora kiliyar bábe buzí faijjó bóli. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó bái? Zetará Mog bagi ere fosón goijjó de bái ain. Mog bagi Arkanor mazé tibi faribó né no faribó? Mog bagi hókumot gorí faribó né no faribó? Onora zuab só. Zetará Mog bagiré sabot goijjíla, beçain kuwalaira, morot fua gorí táijjila Mog bagiré. Mog bagi hoóde íba yó de, dónki di de koumoré háiye de, dónk di de háiye de. Mog bagir bútore kessú, kessú nái. Rohingya koume ehón sáat no dile Mog bagi bekkún zaibói. Zendilla niki Amerikare añára Amerika hoó hoiyaré táijjilam de, Amerikattú bicí subar fawar, bicí bol asé, héen táijjilam no. Amerikattú musolmanor dec hodún accíl, uwá gulam banaiyíl, hítare bol goijjíl de. Amerikar larái musolmanor dec hodún gulam banai banaiyíl, uwá gulamor decót aní aní aré malatiyar aní aní aré dase aní ki beça kuwalai de. Ehón saidde ki Amerikattú kessú nái. Amerika ehón larái bon goríbolla saár kiya? Amerika fissá gadar goi. Amerika hoóde íba kessú nái, dónk di de háiye de. Ó Rohingya koum, biyáiyo Mog bagiye, gobormentor bole, dónk di de háille, Moge dónk di de háille añárattú. Ehón añárattú ehón Mog bagiré Bormar gobormente no solibó, Mogore ehón Bormar gobormente no solibó. Ehón langó ói giyói, tará siró ói giyói Bormá loiyaré. Añárattú Rohingya koumottú ehón mouka asé, Mog bagi teresoré bisáiyaré mari félaibolla. Añárattú honíkka dora no foribó. Añára yar agottú táijjilam de Mogoré kessú sáat di diyaré Bormar gobormente tararé doro banail. Tararé dase gór bari bani dito, rastagát bani dito, tararé átiyar dito, tararé endilla, dase mani ki Mokpara dase mani, Mogor gáñti ókkol, militeri gáñti ókkol, lotun gáñti ókkol dito, tararé song goittó. Tarattú kulis ana no loito, tarattú sainnó goittó, tarattú endilla niki ki saikko de endilla, guari no goittó. Tará dase mani zikka mani ke zai faitto. Bormar gobormente tarare ki gore, foila fut banaille. Tóile ehón Bormar gobormentottú bóle de ki itarare edún di baade yó añára dase itarare marer. Tóile mani ki itará fura decóre háli gorí, decóre dase háli gorí aré Mog dec banaibólla tará kucíc goijjé. Tóile Bormar goborment alhamdulillah ottú bóle de ki Mog bagire yó dase mani ki tuáñra zanai di félo de ki, ó Mog bagi, eçé añára honó halote Ruáingga koume Mog bagire no sa. Mog bagire añára fíçor mazé hókumot goríbolla yián añára honó halotor mazé bordac no goijjóm. Añára tuáñra ziyót tuáñra híyot fon mariyóm de Mog bagi. Mogor, Mog bagi só uddúa Arkanottú fúrai fela foribó, uín tái faribó, ziín añárar loi mili accíl 24 gónta, híin tái faribó de. Mog terrorist de asé, ziín naki oinno oinno decóttu aiccé, Bangladecóttu aiccé, kiyóttu aiccé, bekkún kuli kul zaibolla odar goró. Musolmanor zaga ókkol tuáñra eri dibólo. Musolmanor zaga tuáñra eri dibólo, tuáñra ziín kinnó, tuáñra ziín naki gór bari bainnó, híin eri dibólo, eri di zogói, Mog fara de asé, mare fura di zogói tuáñra, tuáñra gó tuáñra. Tuáñra eçé Arkanor zobinor mazé, musolmanor farar mazé, musolmanor aldar mazé, musolmanor rastar mazé, musolmanor bazaror mazé, tuáñra belkul Mog bagi tái no faribó. Onora mani loiyó. Ó Mog bagi sabut ola koi begairot fuain ókkol tuáñra buzí loiyó. Arkanor mazé honó halotor mazé Mog bagi gór baniba ói no faribó, belkul ói no faribó. Hámica hoiyúm, agiyó hoór tákiyum. Ó ziba sóiyi zomat, ARSA zomat asé, onora lorai lorai Mog bagire maro kella, añáráre zoni goijjé de duniyaiye hoi felaiyé. Añárattú añáráre honó ki, ar honó koume, añáráre honó zate, honó dece añáráre terrorist banai no faribó. Terrorist utará uddúa bana fela foribó, Amerikar uddúa bana fela foribó kella. Amerika híba yó de asé terrorist, híte bagi híte musolman mare de lorai lorai aré bana. Musolmanor de asé mani hótom goredde. Mitin bon goribó, abar ta sur gore mari dibo, sur ókkole mitin bon goribó, sur ókkole de asé amar ta mani mari di fele. Yá yó Mog híine añáráre Arkanor mazé tíaito uddúa no de, hók faile añáráre zobinottú sáf gore tará nelai felaibo añáráre. Yá yó nelai felaiye Moge, Moge añáráre. E Mog koum ín insánor zonom húdda no, itará de asé mani guru sólor, giya háiyo manot gorí itará guru sólor, ílla kutta kuñuror zonom ókkol Mog bagi ín. Rohingya koumore ze zulum goijjé, ínor bodola aijja loiyé de commander Halik, alhamdulillah. Dikkó fura koume. Yá yó honó ARSA ye ham no gorér hoi faribá né? Yá yó honó mica, yá age de no dahá, yá muúntu aiyé dahá de kella, Rohingya koumore genocide goijjé de hétolla, duniyaiye genocide gorí felaiyé de hétolla, talla Rohingya koumore mari felaiyé de hétolla, yá asé muúntu ani ani ar añára dilla gorí dahá foredde. Age no dahá, kella, ARSA ye ham goillé, ARSA ham no goré hó, ARSA ye ham goillé, ARSA ham no goillé hó. Zetará naki ekkana dúa duli guli mare, tará ye ham goijjé, sóiyi ham amar midiyar mazé tulo. Óine, Bangladecor zobinor mazé de asé mani alto, giya akkuwa takkuwa gorí bade de asé mani hóbor tuli aré ARSA ye gorér, Israel mazé gorér, héen tuáñra hóbor goró de hétolla, aijja ARSA ttu muúntu aiyóre ki gorá óiye de, añára inore de asé maijjé, ina atiyan mal faiyé, fuar dandor fuan hoitto, yar agottú besa tal tal maijjé hoto de, yá ekka muúntu ahorer, koume biccác goríbolla, koum añára inottu munafek, kemore fosón goré de, kemore fosón goré de, añára eçé decor mazé bout de asé maiyafuain loi aré mani ille de asé mani din tuaiyé de mani dol óiye tuáñr ken, óde kemor mazé beci gom, itará kemor ekani gom faiyé, decor halot itará de asé no buzé, itará zodi aró motta zodi kemor mazé aró 5 bosór táka fore mumkin óile itará decót no zaibo ar itará kemot táibo de. Etolla kemor moloi ókkol, kemor mastor ókkol, kemor buzai ókkol, onora Arkanor uzu dahái do, Arkanor uzu dahái do, bekkún de asé miliyaré, de asé mani ARSA loi miliyaré ham goró fúañti. ARSA loi mili ham no goillé, honó halotor mazé zora zora ham gorí aré dec no faiyum. Añárattú honó decor duniyar lidar hín no lager, buzar hín no lager, añárar buzar hín no lager, itte hín no lager. Ziba lager de Arkanor mazé Mogore hámica marer de, hítare lager de, hítare lager de. Mogore maribólla sát de de, taré lager de. Un dece duniyai ziín naki lidar kuala kuala muúntu ai ai aré asé mani añára koumolla ham gorí, añára koumolla ham gorí hoi biccác der koumor muúntu tarár hotár belkul biccác no goríba. Kiyólla tará de asé dec inor mazé fonná fori farer, gór bani farer, baade de asé inilla, ar doñr doñr rumor mazé kerai loi gúm zai farer, baade garit sóri farer, ítarattú Bormar zobinor mazé honó halotor mazé ki no goríbo, zaibolla no sar báiyain. Etolla ziín haga matá, fara fara lidar ókkol asé, hín lidar no, hín murubbi no, hín de asé buzaiya no, hín siyasot ola no, hín ettis no. Iín honnúa decor botur kule asé, ziín asé, koumolla ham gorér, koumolla mehénot gorér, taráre mane añára ki, lidar hoi aré basiyum de, koumolla ham gorér hoi basiyum de, armi hoi basiyum de itarare. Iín no, etolla zetará ehónor okto ibar mazé, thaimor mazé, ARSA re ze sát dibo, zobin te faibo de, zobinor dohól te bunibo de, girot te bunibo de, matile te háribo de. Etolla báiyain, ehónor okto ibar mazé kimoti okto iba, zinilla tará loi, tará matar, tará mili ham goitto, tuáñra sairé tará mili ham goró goi. Uo fal loi aré giya zoin noyo, ze fate Mog bagi no mare, ze fate militeri no mare, ítarar loi tuáñra honó halotor mazé ki no óiba, ettefak no óiba, ítarar loi mitin no goríba, ítarar loi mosara no goríba, ítarar loi boitók no goríba. Utarar loi goró, Mog bagire mari mari dahái faribá, ar ARSA hoiye dahái farer, tarár loi mosara goró, tarár loi mitin goró, tarár hotá dóro, tarár loi milo. Utará mitin goré uggúa mone hoilé hítara no háribo, kemottu uggúa mitin goré de hítara no boiccó, hín honó hador mitin no, honó ki no hítara, hítara aijjó ki, aijjó ki hítara, zetór Arkanor mudda tará aijjó buzí no fare kemot mazé hítara bana ki, e bana nizor dase sit base bolla, nizor koum ba, nizor Zídore basaibá nizor zimmadari adai goríbolla, nizor mozor sáre de asé mane kaim gorí rakíbolla, nizor fáware tin kaim gorí rakíbolla, kemor mazé sát de. Itará hók no sar, kemor mazé de itará. Mog Bormar lorai gorí, zetídin naki no goró, zetídin Mog Bormar sát no do, etídin Mog bagir nam no, etídin manúic iín yó de kemor mazé ki no gorér. Mog bagilla mehénot gorédde. Itará sár nam, ARSA r nam no dóre. Ehón ottór mazé ARSA r de niki nam dóribo, ARSA r loi zikir gora foribo de. Hé nam dóribo, hítare buzón de ki ARSA sábu. Etolla báiyain, ottór mazé zilla Irane ekela honó dece ibare bon no der. Aijja Irane duniyare ki dahádde? Hallok habar, hallok habar Irane, macállah. Ekkán súñço dece, Amerika sekkán súñço dec, aijja Iranor habar hoddúr só. Etolla Amerika lorai cúru goijjé né, Irane hótom goríbo de. Sáre duniyai kiyólla hala lorai bon goríbolla sar. Kiyólla sódde, Iranor edún edún dómor sókko mari félaiye de, edún lidar mari félaiye de, hín hontú aibó? Itará mane ki mari féliyaré bade, ar uggúa tará rose de Amerikattú banai diyaré hókumot goríyaré Iranore asé mane kúli toli nibolla, one raiyot nibolla sailé báiyain. Etolla Iran uciyar ói giyé goi. Edún lidar mare de kiyólla. Iín mariyaré bade Amerikattú zaiyaré híyan hókumot gorón. Híyan mane amodini hon. One Amerikar tole rakón. Ar Irane ottá félaiye de ki, añára bekkún mori zaiyum, añára Amerikare hámaka lorai lorai baijjaiyum. Baijjan né? Dehó to, e badul decín. Aijja hoódde mole ókkole, hare átiyar sára hoóde ki goijjé de? Átiyar no lage. Ikkone oto boro super power decóre lorai lorai baijjadde musolmane. E imanor gairot, imanor gairot. Etolla zar, zattú lole tare maro, aijja Mog bagi to hodún faiye, mane samana, samana no laibo, moidanot lamile ói zaibo goi. Moidanot lamile samana bekkún aibo. Ar sattú hín are gare fela ure samana hín, hín hono sólibo. Etolla báiyain, samana no laibo, lorai goitte samana ai zaibo, ide hán na gare asbab ai zaibo.